Ҫӗнӗ ҫулччен тӑватӑ кун юлчӗ. Кашни ял-хуларах халӑх уява хатӗрленет. Пӗрисем кил-ҫуртне илемлетеҫҫӗ, теприсем культура ҫурчӗ туса пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катекре пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫула уяв картинче кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла Тарават ял-йыш хӑйсен ентешне Валерий Самойлов Раштава халалласа Самана фольклор ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Халӗ вӗсем эрнере темиҫе хут культура ҫуртне пухӑнса паллӑ сӑвӑҫӑн юррисене шӑрантараҫҫӗ. Самана ушкӑна хальлӗхе 15 ҫын ҫӳрет. Кунта вӗсем чӑвашла тата вырӑсла хӑна, вӑйӑ юррисене аса илеҫҫӗ. Тӑван халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине те манмаҫҫӗ, уявсем йӗркелеҫҫӗ. Ваттисен уявне ирттерсатӑмӑр, аннесен уявне туса ирттертӗмӗр. Халӗ Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленетпӗр. Ытти ялсене те тухса ҫӳретпӗр ҫак ушкӑнпа. Ялсене кӑна мар, урӑх районсене те кайса ҫӳретпӗр. Тӑрӑшатпӑр ҫӳреме, халӑха кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Кунта Ҫӗнӗ ҫула кашни ҫемьерех хатӗрленеҫҫӗ. Уяв урамра пуҫланать тесен те йӑнӑш мар. Ҫуртсен умӗнче юртан ӑсталанӑ темле кӳлепе те курма пулать. Ыхраҫырми ялӗнче вара Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ культура керменӗнче кӗтсе илӗҫ. Патшалӑх пулӑшнипе кунта кӗске вӑхӑтрах хӑтлӑ клуб туса лартнӑ. Клуба турӗҫ виҫӗ уйӑх. Строительство питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ пычӗ. Хӑвӑрт срокра туса пӗтерчӗҫ. Капла ку клуб ӗнтӗ пирӗн 150 вырӑнлӑх пулать. Унта тӗрлӗ кабинетсем пулаҫ, кружковый, библиотекӑсем пулаҫ. Культура ҫуртне малтанхи вырӑнтах лартнӑ. Пӗтӗмпе 14 ытла миллион тенкӗ тӑккаланӑ. 95 проценчӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ, 5 процентне вырӑнти хыснаран уйӑрнӑ. Халӗ кунта хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.